O jorao norok nai tongo Khorang The Voice ni mangpili, lamsogo Khorang The Voice ni mangpili o. Tinini koktwma mangpili o naidi, imangno mukthang snamna bagwi langmao choba khai tongmani. Tripura tei Tiprasarokni mungno kha bisingo chuwi chobani lamo choba khai tongmani. Athukri hai khe chwngsawi tongnani bagwi, phiya jorani swkangno sak hamya wngma bagwi tini bai tal bahai swkangni salo atomsa o swngchar hai khe ba hayungno yakarwi thangnani nangkha. Bini imangno mukthang khainani bagwi choba khai tongmani, phiya ba paithago malangliya bini muchungma hai khe Tripura hasteni lukurokno kaisa athukri yapharwi kalangna muchungmano samung khlaiwi. Langmao tini swrapchani jora manwi phaima bai belai kheno dakti yakarwi thangna nangkha o hayungno. Sai tongo koktwma tini omo hai kheno belai khe mung gwnang hayung yakarwi thangjak norokni khachuksa Alok Jomatiani koktwma. Teibo sai mankha koktwmani bisingtwi borom gwnang Alok Jomatia bisi kisa swkango khoroksa hasteni bagwi athukrino khaknani imang nuknai tei football ni thwng hapharno hamjaknai Alok Jomatia. Sai mankha teibo football ni thwngrwng hapharo Tripura team ni wngwi under 17 o champion hai khe ba kwplai bo haino wngjak hwnwi. Tei abono karwi bo teibo sai mankha Thailand rogo bo haino Tripura ni under 17 bodol ni wngwi football thwng bataimungni hapharo kaisa rangchakni sep mankha hwnwi bo haino koktwma. Tei amtwi hai kheno thangnai tal kaisa swkangni 27 tarik 7 mas 2025 ni salmari o bini mungwi kaisa mukumu hai khe ba borom gwnang Alok Jomatia ni mungwi Memorial League Football Tournament ni kaisa bini nokhung tei Rangya Club ni bisingtwi kaisa football ni thwng batailaimung luajajakha. Amtwi hai kheno o football thwng batailaimung o tini jora twi kwbangma bodol rokno kwplai wngkha, kwrai thangkha. Amtwi hai khe batailaimani bisingtwi tinini paithak salo Bampur bodol bai Komlai bodol ni bisingo batailaimani hai khe ba final thwngmani nukjagwi phaikha. Tei omo hai kheno Bampur ni phasingtwi Komlai no thaibrwi goal rwjakha, phiya ba Komlai kaisa goal rimani bisingo kwplai wngwi maliya, tei tinini kwplai bodol rok wngkha Bampur. Amtwi hai kheno Bampur no kwplai wngmani 30,000 rwjakha, tei aboni yagulo borokno prize rok bo haino yapharjakha. Tei obo hai khe Komlai bodol rokno hinkhe 15,000 yapharwi rwjakha. Tinini o paithak football final hai khe ba thwng batailaimani salo phai manjak phaikha tini o pandao narwai motom wngwi 41 constituency ni MLA borom gwnang Pathanlal Jomatia, tei omtwi hai kheno phai manjakha Jomatia hodani advisor borom gwnang Maloti Konna Jomatia, Luku Chokdiri borom gwnang Shambhu Hari Jomatia, advisor borom gwnang Joychandra Jomatia, borom gwnang Chandra Singh Jomatia. Tei borom gwnang Alok Jomatia ni nokhungni borok manjakha borom gwnangjwk Namirmala Jomatia bini buma tei borom gwnangjwk Kodomali Jomatia bini logesong. Amtwi hai kheno manjakha President Rangya Club ni borom gwnang Chandra Bhakta Jomatia. Paithago borom gwnang MLA Pathanlal Jomatia lukurokno kok kwcharkha phekjaknai manwirok bai katenani tei thwngrwng hapharni bisingtwi sak kaham khe tonnani tei bwskangni phainai salrogo tongmungno sak kaham hwnkhe force hai khe ba kwbangma naimathang rogo bo haino habwi manai hinwi sai khwnarikha. Simi sak kaham hai khe ba sak naithok tongma bai simi no wngya, ri kaham chumma bai simi no wngya, bising bo hamna nangnai amtwi hinwi lukurokno kok kwcharkha. Nai naidi mangpili o tai tamo sakha tabuk jorani bagwi aswkno khulumkha Khorang The Voice. Puilano khulumung yapharo jotono nai tongnai tei takhuk tei bukhuk songno. Tei hambai yapharo chini media friends no. Tini chini Mwkrabasok kamigo chini borom gwnang thwi thangjakha. Belai kheno football khoroksa kheluar jora o mwchangliya bo chwngno yakarwi thangkha, swngcharno yakarwi thangkha. Borom gwnang chini Alok Jomatia. Goalkeeper tongmani boyos belai kheno kom, national meet khaijak o Mwkrabasok kaminino. Boni mungno muito narwknani bagwino tini chini Rangya Club song o football match songsakha. Hingke tinini o songsanai rok chini loge tongo, joto bachajak chini club ni president tongo. Belai khe bobo Tripura haste o bumung gwnang, ageni simi thwng phaijak, nini national meet khai phaijak, kwbangma club kotor kotor Agartala ni club kotor rok thwng phaijak. O kamini sobche ang sana muchuk srai srai khe para wise jodi naikha khe o kamini sobche footballer, sobche Tripura haste go para kaisani hisab khaikha khe oro jagani je average, on an average sobche kwbang highest. Amani je survey ni report mote ang sai mankha. Hingke hambai maya pho chini yang digi takhuk okra tong tongo. Borok ni jottoni chai tongmung bai tini football tournament chini thwi thangjanai Alok Jomatia boni mungno muito narwkna bagwi protek bosor no mai khe thwnglaio. Phiya ba bo ageni bosoro to alada babe mwthangjakmani, phiya ba taklai hinkhe chini Alok Jomatia bo thwi thangjakmani dwgya kho. Boni mungno muito khaimani bagwino ba mukumu narwknani bagwi tini omo hai khe tournament songchajakha. Agami bosoro bo songchajaknai. Omo hai khe chwng football thwngmani bisingtwi chwrai khwnairokno chini jara youth generation tongnairokno chwng twi dului borokno samung hamya bai, kephek manwi bai jate gwdalwi ta thanglang thung hinwi kaisa message through this match. O match ni bisingtwi, football thwngmani bisingtwi kaisa message rwma bo kwlaikha tei physically jodi chwng fit tongkha hwnkhe mentality bo chini develop wngnai, mentality bo fitness tongkha hwnkhe se chwng borokni ayu kolok wngwi kwdwk umor tongwi thango. Haini bagwi omo belai kheno important, not only that, sudu matro bwsak kaham, bwkha kaham kaisa tongni bagwi se o swngcharo achai phaiya. Borok mwnwiso thang thang hinkhe employment generation nang, haiya khe football thwngmani bisingtwi, hard work khaimani bisingtwi fit tongkha hwnkhe police chakri hoite suru khai phai bibinno nini forces chakri rok khai thang hinkhe nini physical fitness belai khe dorkar. Overall je tini football mwthwngmani sudu matro je o parani elakani borok rokno thwngnai rokno participate khairikha paikha, omo ya borokni purpose, multi purpose hai se, purpose kwbangma tongo, kwbangma angle twi bichar khai naikha hwnkhe tini no final match je football mwthwngmani o amchaigo belai kheno ekta one kind of social service, omo kaisa social service borok indirectly chubagwi tongo, borokno sep sabrwi tongo. Tini omo hai opportunity borok jodi platform jodi toiri khai riya hwnkhe tini chwrai rok, chwrai tongnai, jara youth tongnai, thwngani borok opportunity maya wngkha mo, phiyaba borokni chai tongmung bai tini borok omo hai khe sep sap magwi chini chwrai khonai rok kephek manwi hoite kwbangma lama hayago hing tongmai mani, yapri haya hing tongmai ma rok tabok at least borok kasonjakma hai wng thangwi football khela gono borokni concentration rwima tongmani bagwi kwbangma jaga borokni kebengmung bo tabok bathakjak wng tongo. Hambai. Chandra Josaran Jamatia, Medo hambai. Linesman, Club Medo Sori, Medo Singh Jamatia. Bono yapri rwnai Chandra Singh Jamatia. Joto oro kainai yaphai khaina bagwi. Kainai yaphai khaina bagwi Medo Sori Club ni asina. Tini Vice President, Bon Gunang, Medo Sori Jamatia. Bono yaphai rwnai Ishan Mukumar Jamatia. Ishan. Ishan no kainai yaphai khaina bagwi. Ishan no kainai Ishan Jamatia. Anandalal. Anandalal. Arun Kumar. Aswk Arun Kumar no kainai yaphai khaina bagwi. Raghunanda. Raghunanda no kainai. Raghunanda no kainai, chini Bon Gunang. Tini tei next prize tei best goalkeeper, best goalkeeper no tabuk yapharlai bisina. Chini best goalkeeper, bono yapharwi rwnai chini Chupai Jamatia no kainai bwskang phaina bagwi. Chupai Jamatia, chini kha gwnang maya gwnang, dophano hamjaknai. Yagulo hambai, kisa phasla lainai. Boni yagulo man of the match. Abono yapharwi rwnai President Bon Gunang Chandra Jamatia. Aphani bwskang thana bagwi chini Rangia club ni President Chandra Bhakta Jamatia bono yachagwi nanai Hayung Jamatia, Baphuthi Merina. Hayung. President Chandra Bhakta Jamatia, man of the tournament. Hayung Jamatia, Baphuthi Merina. tei IPL trophy kaisa wngkha Champion Trophy tei bono yapharnai chini sir Ampinogorni MLA Pathanlal Jamatia boni family, boni bwsa, boni wife. Tini bo kwlangwi thangkha haino hai tinta set juta kwlangwi thangphikha. Bo phaikha hwnkhe mangwlak kwlangwi thangya haino maya gwnang kha gwnang. Teisa patang bangla rok, please come on.